จำวันเกิดตนเองไม่ได้ หรือเกิดวันไหนก็ได้ ให้บริกรรมภาวนาคาถาต่อไปนี้ เก้ารอบว่า Sādhu, sādhu, sādhu. Mahādeva devā rājā ketevo suvaṇṇavaṇṇo suvaṇṇavaṭṭhiko nāgavāhanaṃ katvā cakkavāḷānuyanto uttaradisāya ṭhitako va taṃ namāmihaṃ. Ketevānubhāvena siddhikiccaṃ siddhikammaṃ siddhilābho jayo sukhaṃ balaṃ yaso ca bhavantu me. Sādhu, sādhu, sādhu. Mahādeva devā rājā ketevo suvaṇṇavaṇṇo suvaṇṇavaṭṭhiko nāgavāhanaṃ katvā cakkavāḷānuyanto uttaradisāya ṭhitako va taṃ namāmihaṃ. Ketevānubhāvena siddhikiccaṃ siddhikammaṃ siddhilābho jayo sukhaṃ balaṃ yaso ca bhavantu me. Sādhu, sādhu, sādhu. Mahādeva devā rājā ketevo suvaṇṇavaṇṇo suvaṇṇavaṭṭhiko nāgavāhanaṃ katvā cakkavāḷānuyanto uttaradisāya ṭhitako va taṃ namāmihaṃ. Ketevānubhāvena siddhikiccaṃ siddhikammaṃ siddhilābho jayo sukhaṃ balaṃ yaso ca bhavantu me. Sādhu, sādhu, sādhu. Mahādeva devā rājā ketevo suvaṇṇavaṇṇo suvaṇṇavaṭṭhiko nāgavāhanaṃ katvā cakkavāḷānuyanto uttaradisāya ṭhitako va taṃ namāmihaṃ. Ketevānubhāvena siddhikiccaṃ siddhikammaṃ siddhilābho jayo sukhaṃ balaṃ yaso ca bhavantu me. Sādhu, sādhu. ธุ สาธุ Mahādeva devarājā ketevo suvaṇṇavaṇṇo suvaṇṇavaṭṭhiko nāgavāhanaṃ katvā cakkavāḷānuyanto mudharādisāya ṭhitako va taṃ namāmihaṃ. Ketevānubhāvena siddhikiccaṃ siddhikammaṃ siddhilābho jayo sukhaṃ balaṃ yaso ca bhavantu me. สาธุ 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 Mahādeva devarājā ketevo suvaṇṇavaṇṇo suvaṇṇavaṭṭhiko nāgavāhanaṃ katvā cakkavāḷānuyanto mudharādisāya ṭhitako va taṃ namāmihaṃ. Ketevānubhāvena siddhikiccaṃ siddhikammaṃ siddhilābho jayo sukhaṃ balaṃ yaso ca bhavantu me. สาธุ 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 Mahādeva devarājā ketevo suvaṇṇavaṇṇo suvaṇṇavaṭṭhiko nāgavāhanaṃ katvā cakkavāḷānuyanto mudharādisāya ṭhitako va taṃ namāmihaṃ. Ketevānubhāvena siddhikiccaṃ siddhikammaṃ siddhilābho jayo sukhaṃ balaṃ yaso ca bhavantu me. สาธุ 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 Mahādeva devarājā ketevo suvaṇṇavaṇṇo suvaṇṇavaṭṭhiko nāgavāhanaṃ katvā cakkavāḷānuyanto mudharādisāya ṭhitako va taṃ namāmihaṃ. Ketevānubhāvena siddhikiccaṃ siddhikammaṃ siddhilābho jayo sukhaṃ balaṃ yaso ca bhavantu me. สาธุ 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 Mahādeva devarājā ketevo suvaṇṇavaṇṇo suvaṇṇavaṭṭhiko nāgavāhanaṃ katvā cakkavāḷānuyanto muttadisāya ṭhitako va taṃ namāmihaṃ. Ketvānubhāvena siddhikiccaṃ siddhikammaṃ siddhilābho jayo sukhaṃ balaṃ yaso ca bhavantu me. Sabbītiyo vivajjantu sabbarogo vinassatu mā me bhavatvantarāyo sukhī dīghāyuko bhava. Cattāro dhammā vaḍḍhantu āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. เมื่อบริกรรมภาวนาครบเก้ารอบแล้ว พึงตั้งใจกล่าวสรุปท้ายว่า ข้าพเจ้าจะไหว้พระเกศเทวดา ขอเชิญพระเกศเทวดาเสด็จลงมารักษาอายุข้าพเจ้าไว้ได้ 9 ปี มาเวียนรอบในราศีทั้ง 12 ราศี ในเที่ยงคืน ในราตรี ต้องลัก ต้องจร สรรพเคราะห์ตัวนอก สรรพเคราะห์ตัวกลาง สรรพเคราะห์ตัวใน สรรพเคราะห์ตัวใดๆ ก็ดี เคราะห์ปีขอให้เคลื่อน เคราะห์เดือนขอให้คลาย เคราะห์วันขอให้หาย ละลายเป็นลม เหมือนน้ำดับไฟ สารพัดทุกข์ สารพัดโศก สารพัดโรค สารพัดภัย สารพัดเสนียดจัญไร ขออย่าให้มีภัย ให้มีแต่ชัยมงคล คุ้มโทษโทสา Ñāṇasampanno itipi so bhagavā.